Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan tapno amuan ti publiko ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat nga tingatel daw tayo amin na sa pada po pet sa 8 iti mabulan mabilang ini bulan ti Hunyo 2022 bulan apo bulan ti Hunyo aldaw ti Miyerkules gagiyem ken kabsat idanon mi manen ti sabali pa nga parang ti programa tayo Damdamag ni Berto dahil di pagayam yon ni Robert de la Cruz kadwak ni Maki Agustin Maki Paulino Agustin iti technical control para itintayaman pa ng pagsasarita na po di kiti insagana tayo nga intay talantanen wenno pagsisinukatan ti kapampanunutan iti daytoy nga aldaw pagsasaritaan tayo apo dito Talk to the Nation ni wenno Talk to the People ni Presidente Rodrigo Duterte no sa dinno apo nga naibandera ditoy ti dandani may sa abilyon ti balur na nga druga nga nakumpiskar digiti otoridad iti unos ti dua nga lawas. Ken iti peleng dati Talk to the People ni Presidente Duterte kinidaw po ti Presidente ti suporta ti sangkapagilian iti nabutusan wenno na elektaran nga Presidente ti pagilian ng Pilipinas Bongbong Marcos Jr. Ken kastapay dati nagbalin na taripnong apo the outgoing Senate President Tito Soto ken ni President-elect Bongbong Marcos may panggep iti illegal a druga. Assessment gigiyem kay absat nakurkurangen ngem tallo alawas ti kaadday ti poder ni Presidente Rodrigo Duterte tapno malpas na apo di termino na nga innem atawen. Ngem deti 897 million gigiyem kay absat dandani may sa bilyon 897 million 13,041 nga balor ti illegal a druga kaslala ipampamatmat na nga napaay ti administrasyon wenno liderato ti ni Duterte iti kampanya na kontra iti illegal a druga. Anya ti panagkita yo padaanan nyo apo pagsisinno katanda iti kapanpanunutan daytoy nga banag iti programa tayo Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, Sauyo Fairview Quezon City,
ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito City Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adun diri nakapadas ken update in the panagnet ken panagpasyon ni Reflections Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipindandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration, manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti Husto Alangat ti Luganyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijayadan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Bueno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, dan na pala basa po nga 7 minutos kalpasan, ti oras tayo nga alas 12, kaditi manarimaan ni na po nga mangmangan para iti pangaldaw, nagasat, wenno nagrasya, nga pangaldaw tayo amin na sa pada. Ikablaw tayo apo, digiti viewers tayo ni Mr. James Cornelio, EJ Pasukin, Mr. Hector Baitek, iti Canada, ni Silvia Batallones, EJ Marcos, ni Ruenalyn Francisco, Mr. Wayne Winnie Rombawa, dita Estados Unidos, ni Maria Luisa Eusebio, ang maestra po di South Central Elementary School, kay ni Josephine Gabino. Thank you very much, kaditi first viewers tayo. Okay, rugyanan tayo apo kapag sasaritaan, dito linaon, may sa kaditi linaon, ti Talk to the People. Ti Talk to the People ni Presidente Rodrigo Duterte, no malagipyo, na organisar dito apo nga parang taripnong or panagsarita ti Presidente, especially kaditi accomplishment ti gobyerno, idi kasagsagan ti COVID-19. Kaya't na nga maipadanon kaditi umili, ti nagapuanan ti Department of Health especially, and at the same time, digiti sabsabaling departamento, iti biyang ti gobyerno, maipanggep iti COVID-19. Ken dito ket tapno maiparwar apo digitay nakabusbusan ti pundo, especially kadigitay darakkel idi nga pundo nga may parparwar, tapno maadresan, masungbatan ti pagkasapulan ti tao para iti COVID-19. Dito di may sangem nagbalin di apo nga kasla inaramat ti Presidente ti Talk to the People na tapno di kasta masungbatan na digiti aligasyon na dito Senate Blue Ribbon Committee nga idadauluan ni Senator Richard Gordon. Malagipyo, gagiyem keng kabsat, idi kasagsagan na po ti pan naka-investigar ti Farmally. Apo nga gagiyem keng kabsat, dito Farmally Pharmaceutical Corporation nga isu tinagangkatan ti gobyerno kadigitay COVID-19 medicines kastamiten ramramit nga inusara po digitay frontliners ken sabsabali pa digitay na ipaay kadigiti tao, di ba? Multimillion, billions gigiyem kamsat dito makukwestiyonanan. So DJD ti maararamak nga pangiparwaran ni Presidente Duterte iti sungbat na iti Senate Blue Ribbon Committee. At ako mahiring tata, into nurabi, mayuswat ti Talk to the People. Ayun, bumanat man namutemetin ni Presidente Rodrigo Duterte, no, agsarita dito, sabsabali, gagiyem kay kamsat, may mga putangina, kadadami namin, gagiyem kay kamsat. So, dito may sa, dito na ayuswat nga Talk to the People, ni Presidente Rodrigo Duterte, di laeng rabi, gagiyem kay kamsat. In parwar apo, ti Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo,
ti umababot ti 897 million. 897 million, near to billion na 13,041 pesos. Nga balura po ti shabu ken marijuana nga nasamsam iti na SWAT nga anti-illegal drug operations iti napalabas nga 2 alawas gigayem ken kabsat. That is for only 2 weeks. 897,000 million na gagiyem kalsat at surok na 13,000 keno patapulo ket maysa nga pisos gagiyem ken kalsat. Dito po, kas kung nakita tayo, na iparwara po itibiyang ti Talk to the People ni Presidente Rodrigo Roa Duterte idirabi. Ken dito ket in parwar ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo gagiyem ken kabsat. Kunani Anyo nga nakayuswat ti Philippine National Police for the past 2 weeks nang yuswat ti Philippine National Police kastamet ten ti PDEA, Philippine Drug Enforcement Agency, nairaman pa dito po ti National Bureau of Investigation ng NBI, ken sabsabali pa nga concern agency nang yuswat da for the past 2 weeks ti inne maging gana iti 8 nga bypass operations iti kada aldaw. So for 14 days, 6 to 8 drug operation apo ti SWAT digitoy nga ahensya sa ti gobyerno wenno digito otoridad. So kinid daw ni Anyo wenno adda di not necessary nga kidaw ngem kaso apo di sa exact word or balikas ni Anyo. Kunana sana po sa susunod na administrasyon ng ating kampanya laban sa illegal na droga ay tuloy-tuloy dahil nakikita po natin na talagang laganap pa rin ang ginagawang drug operation ng mga drug syndicate. Ayun na, gigiyim kay kamsat. Dito iti maysa kadagiti punto nga kayat tay apo nga medyo balangkasen wenno pagsasaritaan laganap pa rin ang ginagawang drug operation ng mga drug syndicate. Kayat na nga sa wen nga adupay laeng ti druga nga iwarwaras digiti drug syndicate gigiyem ken kabsat. At dapay nabatbati nga 2 alawas ginggana iti 3 alawas ni Presidente Rodrigo Duterte nga paggaammo tayo idi agtugawen nga pangulo wenno presidente ti Pangilian daytoyen ti kangrunaan nga inrugina drug war. Drug war gagiyem ken kabsat nga nangitunda iti ipapanpay, panakakaladkad, panakaguyod, tinagan ti Presidente, kadagitay pamapatay, gagiyem kay absat, nga dito'y gito'y ket related iti drug operations, dagitay otoridad, kang runan na iti biyang ti Philippine National Police. So, nukit kitain tayo, even Secretary Anyo, ti Interior and Local Government Secretary, ti Pagilian na Pilipinas, nga isuna iti akini GEM, at da iti babaen na tibiyang ti Philippine National Police gigiyem ken kaabsa at ken sabsabali pa nga ahensya digiti otoridad apo aminin na agingga kadagitoy gigiyem ken kaabsa at ket adupay laeng apo ti illegal druga nga iwarwaras dagiti drug syndicate. Apo nga kabumbo. Uno apo nga dumdumngeg agbuybuya. So kayat na nga sa wen nga agmudon ti termino ni Duterte ngem kasla di pay nakisayan ti kaado ti illegal a druga nga maiwarwaras iti uneg ti Pagilian. Kitain nyo apo 897 million near to billion gagiyem ken kabsat for only 2 weeks nga pan nakayuswat apo ti innem aging gana iti 8 aldaw nga operasyon dagiti otoridad. Apo nga dumdumeg wenno apo nga buybuya. So kayat na nga sa wen nga daytoy nga kadakkel pay laeng apo ti makumpiskar iti uneg laeng ti 2 nga lawas iti inne maging gana iti 8 nga operasyon dagitoy nga ahensyas ti gobyerno wenno otoridad kayat na nga sa wen nga kasla ano siya kakit sorry to say kasla awan na gudilan tibiyang ti gobyerno ni Presidente Rodrigo Duterte iti daytoy. But amuyo adu pwede kiti mas babaknang nga nasyon ngem datayo kasla kumati Amerika digiti nasyones apo iti Europa to include Spain ken sabsabalipay
nakadado apo digiti drug related cases pa lain ka digitoy babak nang pay nga nasyon digitoy digitoy pay ket may baga nga talaga nga adda-anda ka digitay moderno nga intelihensya apo especially digiti otoridad ken kastamit den ramit digiti otoridad para iti panang sugpo panang raot da apo kadagiti sindikato ti illegal nga druga. Ngem still apo nga agturtuloy. Ngamin apo dito pagilyante nga Pilipinas naging tanyag, naging patok tinagan ni Duterte, Presidente Rodrigo Duterte. Gapo iti detoy war against drug, drug war nga inrugina nga adon ginasuten, digiti natnatay. No dia dito pa apo nga nabababalaw ti presidente kang runan na diti international community ti human rights gigiyem ken kakabsat International Criminal Court kahit dang investigaren ngem natangken ti takder ni presidente Duterte nga saan nga kayat ti pa-investigar and even America no malagip yo apo digiti agirak-rakurak from America nga may naging interview kadagiti talagang naunget ti presidente nga nang sungbat kaditi sa lutsud da may panggep iti illegal a druga and inhambing na ti pagilyan tayo iti nasyon wenno sa bali nga nasyon especially America nga adumet digiti matmatay may panggep iti illegal a druga apo nga agbuybuya papagayam so nga nukit kitain tayo apo mismon nga ti Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo ti mga admitir nga agtultuloy aging gana kadagitoy ti laganap nga operasyon ti illegal nga druga ditoy pagilyantay nga Pilipinas ken dinakamat na nga sapay kuma tayo ti sumaruno nga administrasyon ket ikan namet ti importansya ti nasao nga programa ti gobyerno kontra iti illegal druga. Ayun para kanyak no daduma ada digiti lugar apo nga naabuso deti nga programa ti gobyerno seknan iti illegal nga druga apay nga naabuso no daduma mararamid nga pagpasikat sorry to say kadagiti otoridad sintirenyo no addag tugaw nga regional director tinailya na pulisya perme ti one time big time nga mayuswat no agtugaw ni barong provincial director perme nga panagtiliw da po kadagitay no agtugaw ti barong nga hepe ti pulisya iti munisipyo syudad detan dadatan gigiyem kamsak agsasaruno nga operasyon aging gana nga kasla aglelo nga medyo so parang may pakitang gilas yung mga gigiyem kamsak dapat digiti programa apo nga medyo questionable iti programa ti illegal druga malagip yu apo deti Barangay Intelligence Network BINS nga nayuswat kadagiti napalpalabas gigiyem ken kabsata nga digitay barangay officials isuda apo ti mapanagisuplong kadagitay adda aramid na may panggep ti illegal druga iti uneg ti barangay nga detoy adami sa idi nga pulisa po nga nakasarsaritak nga kunana amo medyo narigat nga narigat nga endetoy kasi ti pangparigat king ka ditoy ti kaadu ti umay ibaga ni kagawad aglalo ni kapitan kunana DJ panang confirmar mo confirmation kadiji DJ nasaong report manipod kadito nga programa di Barangay Intelligence Network System BINS kunada idi gagayem ken kabsat DJ ti may isang makitak nga naabuso di kiti mapanagirep-report di nga opisyal ket isudat at daaramin na isudat not isudat sop-sop gigiyem ken kabsat dapay may isang kapitan kunada ket sumet lang kasto ti kaadot ti drug personality ta barangay mo kapitan dakay met gayam ti mangidadaulo mga ganon gagiyem digiti kakasjay nga mamamuan tayo from the Philippine National Police nga opisyales gagiyem so intunukan aglagaw digiti gagiyem ken kakabsat agtugaw ni barong hepe, agtugaw ni barong regional director, agtugaw ni barong provincial director, gammat ditoy, gammat dita. Digiti napaspasamak. Isu nga nukit kita enteo saan nga nagbalaygi ti nasao
nga programa nga agingga kada gitoy talo alawas laengen ni Presidente Rodrigo Duterte gagayem kay kabsata ngem agbalor pay laeng ti danda ni Maysa Abilion tinakumpiskar digiti otoridad nga illegal a droga iti uneg laeng nga po iti dua alawas. Something ano analisa rin tayo something mangipakita nga napaay siguro napaay datoy bagapot pa nga abuso digiti adda ti babaen na nga digiti panurtorpye na po nga adda iti turay ati hunakon agtugaw ni baro nga hepe agtugaw ni baro nga opisyal detan kampanya dita gagiyem ken kabsat so kita inyo apo madamdama pagsasaritaan tayo dito dialogue the President-elect Bongbong Marcos ken ni outgoing Senate President Vicentito Soto gagayem tapno ni kasta mai ano teman no adda pagbaliwan ti programa ba no pay kidkid dawen ni Secretary Anyo and even ni outgoing President Rodrigo Duterte adda ni timon na arakurak na nga sapay tay tultuloy ti administrasyon ni Bongbong Marcos nga agtugaw inton Hunyo 30 deti programa iti illegal a droga gagayem kay kabsat ket sapay apo tay iti panangadaptar no ituloy man ti nabutusan nga presidente iti pagilyan tay nga Pilipinas gagayem kay kabsat detoy medyo maano basit tapno di kasta awan di kitay agbalbali na question apo agasem deta nakadado idi nga illegal drug operation limaban gaputa limaban pinaltugan di pulis ngemti analysis apo wenno panangi panag-investigar awan met paltug na dapat di kitay minors nga nairamraman apo idi kastoy sunusyak lamay sana abuso detoy babaeng ka di kitay otoridad na abuso deto nga programa nga para kanyak napintas nga programa sinot di mangayat gagayem kay kaabsat nga maadaan tayo tinatalinay nga lugar when no mastelay digiti drug-related incident idi may isang lugar especially panagtakaw, pamapatay, panagrames ken sab sa balipay adun na po digitay drug cases, drug-related cases nga nakamames na napaspasamak papatayin nat amana, papatayin nat inana, ramisen nat kabsat na, kada ag-hold up, wenno saan, gaputi sobrang bangag, sobrang tamanag, tapwak, agpakamatay, apo, iso nga, di kito yapo, kayat te amin, nga matelay, ti, kaya itero nga lubong, problema apo ti legal nga droga. Ngem no abusaremmet ti programa ti gobyerno, babaen ka di kitay adda iti babaen na dito ti maysay so dapat adda check and balance no kasano apo ti pan nakaimplementar di kitay kakastoy nga programa gagayem ken kabsat kasla ko maproyekto nga agbalor iti numano a milyon nga into no dumanon ken ni tao nga di nga proyekto or programa ket basiten 30% laengen ti may implementar ngaputa binirkugmet di kiti adda iti turay kaslakas jemet abot implementasyon ti programa adda di kiti nga aramaten damit tapno mayangat di di naganda mayangat di kaadada iti posisyon uray inosente nga taod tangket ibalod mon, paibalod mon, gabut at the report ni Kapitan, at the report ni Kagawad, ni Tanod, gagiyim kabsat kit gaputa, mapanen di ba nagtugaw ni barong hepe, ni barong regional director, ni barong provincial director, gamat dito, gamat ditan, gagiyim ken kabsat. Ado di kiti kakasjay, nga napaspasamak, adapi ko na da palitulo, kadada amin namin, nga nagbalbali na po nga pan nakaabusar no siya kamang ibagbaga muno mga ngan analisar tinasao nga programa kontra iti illegal a droga. May panggep iti detoy papagayam kinuna ti Presidente Duterte nga digitay law enforcement agencies ti pagilyang ket nagtarliadda nga vigilante nga mangituloy kaditi ti all out war ti gobyerno kontra iti illegal a droga. Yun yung dumarating ken ni Presidente gagiyem ka absat manipod ka na apoy di Mayo 22 naging gana iti Hunyo 4 hunati sekretaryo ti Department of Interior and Local Government nga nakatiliw digiti anti-narcotics teams iti 2,463 suspect ken 1,772 anti-drug operations nga daan idupat nga nai-record anatay
ken kastamit den innemapulo ket siyam digitay simuko. Sa payapo ta digitoy natay ket talagang lihitimo nga drug personality gagiyem kay amsat. Ini nagbalin nga report ni Anyo ti anti-illegal drug dinakamat na ni Presidente Duterte nga corrosive nga impluensya ti illegal nga druga ket ditoy ket maigedan kunana iginggana iti pannakatiliw. Nikiti nga drug personalities ken makumpiskar daytay may pawil nga druga iti nagduduma nga lugar. Ayun, yung digiti makumpiskar nga illegal nga druga iti possession when no ikot digiti tattao gagayim kaabsat nga maanan ti operasyon no daduma ket kunada planting rice is pap gagayim kay kaabsat at digiti may baga nga namulaan even Ilocos Norte PNP adon digiti aligasyon na akusasyon kadakwada nga mapaspasama kapo ti panagimulat ti ebidensya ket digiti mas daaw nga legal aday ti biyang ti legal gagayem ken kabsat no apay nga saan nya kabuteng digitoy agimulmula nga otoridad iti ebidensya especially droga kadigiti operasyonan da amuyo kadi nga base iti linteg gagayem ken kabsat DJ kadagsen ti dusa nga DJ mapabasol mamulaan ti ebidensya kas jemet ti kadagsen ti agbalin nga dusa DJ mangimula iti ebidensya. Ngem deti apo kuna digiti deti legal no apay nga ahaan nya kabuteng digiti agimulmula iti ebidensya kadigiti tattao. Kabayatan na kinunapay ti Chief Executive ni Presidente Duterte nga nasursurok ngem sa 10 ket 2 milyon ti balor digiti illegal drugs nga nasangamsamda iti napalabas kas maysa nga nakaamamak gagayem ken kabsat ket ti 1.6 nga tonelada iti may pawil nga agas iti nakumpiskarda wenno digitoy nakumpiskar digiti nga government forces. Inamin naman detoy nga adda iti panagdanag na iti kastoy nga insidente keni kanna iti dakkel nga attention ti panakaipa dito may pawil nga druga ken kasamiten dito balaigi nga panakakumpiskarda gapu iti agtultuloy pala nga po kadda dito ngem nagbalaag ti presidente gagayem ken kabsat mainaig iti daytoy nga banag. So DJ so yung DJ nga DJ 897 million worth of drugs nga nakumpiskar iti oneglaeng apo iti agarup duwa nga lawas para iti 6 to 8 illegal drug operations manipad po kada iti otoridad mangipaneknek deto nga talaga palaeng apo nga medyo nadagsen pala nga problema ti illegal drugs iti pagilyantay nga Pilipinas sa bagay saan met lang iti pagilyantay nga Pilipinas oray sabsabali nga nasyon nya kasko nagitatayen digiti babaknang pay nga nasyon gagayem ken kabsat at dapay apo digitay kakastuyen apo nga agtultuloy nga panakapaspasamak or drug related incident kadigitoy nga nasyon nga digitoy ket ekspektaren tayo adda apo kadigitay modelo nga kagamitan especially iti biyang ti sistema ti intelihensya gagayem mas advanced da kumpara kaway da tayo dito pagilya na Pilipinas ngem still agtultuloy iti operasyon ti illegal droga nga kasmet dito pagilyan tayo nga Pilipinas. So parang kung nakaruden parang napaay dating nasged nga tarigagay ni Presidente Rodrigo Duterte nga duprak manggubat ket matnag amin apo ti ima digito digitay adda pa nakainaig na iti illegal nga droga saan nga digitay inosente nga tattao wenno digitay awan aramid na laeng kayat laeng adda may pakita digitay otoridad nga accomplishment da iti biyang ti illegal nga droga isu nga kesera-sera come what may, kahit sino ka pa, yung mga ganon nga mapaspasama ka po. Okay, sublianan tayo ito. Dito kalikagong met, apo, no anat ti addang, tibiyang ti President-elect Ferdinand Bongbong Marcos in line iti droga. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari Reflections Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamet ten ti pakasalibukag rik ng angin.
no kaya't yumetyag pasyar kinagpiknik, adanda ka rin tinalalawang cottages nga adan pa iti video okay a pagliwliwan nyo. Prexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para iti reservations, tumawag iti cellphone number 0920-8426-633. Kukuha kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Prexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Dagiti ka iliw a putahe wenno makan. Intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub. Iserbida digiti sumaganad. Kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus. Kastapay di sabsabali a lutong bahay pakaramanan. Tinaimas nga special empanada. Naanad ken nadalus ti panakaisagana di kito yamakan iti Steps Food Hub. Masarakan ti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, Sangi iti Rangtay. Steps Food Hub, sindadaan ngagserbi kada kayo tinaanos ngagtagikwa Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap araw man o gabi. Okay, tuloy ti damdamag ni Berto. Iti dito yung aldaw, iti Miyerkules, 8 apo ti mabilang, iti bulan ti Hunyo. Pagyaman natin, di sa malipang sponsors tayo, para iti pa nakaidanon, di nga programa, gagiyem kamsat, ti Kalawagan Belisario Farm, babayin ka na Mr. Dado Belisario, kay ni Ma'am Jeanette Belisario, iti Barangay Baresbes, Dingra, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Ma'am Elis Tamayo, dita Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Erlinda Ferminhood, thank you very much. Manipod dapat di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you pa kay ni Hazel de la Cruz Alonzo, nga di Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Carmela Walker, di San Diego, California. Ni Miss B Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Ni Ami Ancheta, iti Stockton, California. Mr. Jewel Centillas, manipod dapat di Maui, Hawaii. Thank you very much kada Chris kay ni Marisa Siroma, EJ Iba Beach, Hawaii. Ken pagyamanan tayo, ti Metro North Insurance and Surety Agency, para kanita ay non-life insurance, gagiyim ken kamsat, nga kasapulan nyo, kas kumay di comprehensive ken TPL. Ken aminan nga kasapulan, para kanita ay government projects itintero apagilyan. Iserbi kada kayo dito ti Metro North Insurance Agency, nga masarakan ti City Land Tower 2, Malate, Manila, babayan iti Manager Dorocha de la Cruz. TCLJ Store, nga day di Barangay 22, San Nicolas, Ilocos Norte, Pasetapo, ti Batak Road. Thank you very much kada Mr. Jaime Perdonio, kani Mrs. Celia Perdonio. Kastameten kani Barangay Chairman Juji Jimenez, iti Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ken thank you very much ken ka Mamili Espirito, iti Iva Beach, Hawaii. So di po dito nayat nga tumultulong kada tayo tapno maidawanon ti maidanon apo ti programa tayo dito damdamag ni Berto ken siyempre dito Tina Palabas. Okay. Idultuloy tayo dito inrugi tayo nga topiko. Talupuloy kito pati na minuto sa po tinapalabas. Kalpasan, iti oras tayo alas 12. Kada kita'y manarimahan po nga mangmangan. Happy lunch time. Kada kay amin na sa ngapada. Good afternoon. Irene Corpus, ni Apo Barangay Chairman Generoso Palomares. Tayo pagayam tayo nga ni Fredes Quesada, ijay California, ni Daimler, ken dikiti sa Balipay, nga ni Josephine Gavino, nga manarimaan na po tibuya na kada tayo iti deto yung Gundaway. Okay, so anati plano gagiyem kabsat may kan kadit kay papanan deti apela tibiyang ti DILG Secretary Eduardo Anyo together with the outgoing President Rodrigo Duterte nga may kan ti importansya ti kampanya kontra iti illegal a droga gagiyem ken kabsat ada ka din paglawlawagan na nga kas ti addang ni Duterte ket isuntumet ti pakat ni Marcos awang ka ti pagbaliwan
ti sitwasyon para iti pan nakasulbar or pan nakakisay man laeng nga po no hantay nga mamimpinsan niya agbalegi nga kaskada iti pa programa ni Presidente Duterte no pa imbagbaga na edi nga in 6 months mawara amin nga drug syndicates agtal na amin nga dapat nakainaig na ti illegal na droga na paay aging kaita may bilang ko no siyak na paay ti programa ni Presidente Duterte adu digiti rason adda pan naka para kanya adda pan nakaabusar na po ti illegal drug campaign ti gobyerno ng patungpal digiti otoridad gigiyem ken kabsat inkumpirma ra po ti outgoing Senate President Vicente Tito Soto III nga adda tinaramid nga panagtaripnong da ken ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para iti panagsarita da iti addang gagiyem ken kabsat ken rehabilitasyon kaditi drug users. Ito na, ito. Siguro from that, makita tayon niya adda pagbaliwan na po ti kampanya ti incoming president kada ito'y kampanya ni outgoing president. Malagip yung adda pagsasauidi nga jail the pusher, save the user. Mga ganon. Ada kasjay, gagiyem kay kabsat, ngem tsaka mo, dapat ikakasdi itata. Apong, agdingdinge, gagbuy-buya. Kinuna ni Soto, nga impresentar na, iti biyang, digitay, impresentar da, digitay drug abuse prevention and correct rehabilitation program. Ito yung sabali siguro nga may implementar. Iti babaen to apo ni Presidente, ito agtugaw nga kas-presidente ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Drug Abuse Prevention and Correct Rehabilitation. Adamet Rehabilitation Program. Gagiyem ken kakabsat iti agdama nga di ba ada ditay balay silangan nga mapatpatakder ana ditay balay silangan. Ni balay silangan gagiyem kakabsat programa ti gobyerno detoy PIDEA to include Philippine National Police, the local government unit and the national government nga mayuswat dagitoy once nga mamit ni LGU kasla ko munisipyo gigiyem ken kabsat DJ maibagan nga drug free. Iso nakit drug free. Ngino siya jak mamatpati apo ka dili bagbagadang drug free municipality. Sano may bagam nga drug free municipality? No ardla timmalaw di tay drug personalities gabuta makita da nga medyo na igeti kampanya. Ngayon to no kwangget agin inayad da kasla pusa kasla bao nga agsubli gabuta medyo aglalo no madaanan ti eleksyon gigiyem kay kabsat agsubli day ili nga drug free ko na mga rod ket idirimwarda ket sumetlat aramid na yan di kita balbali nga ada pay modus operandi or sistema di kita dagitoy drug pushers gigiyem kabsat base metlay nga po kaditay rakurak di adda ti nailya na pulisya nga ni puser nga talagang well-known kadije may sa lugar mapan ije bangir ay doon siya mag-operate kaslamit la kadigite no burnout kay Giant ag-operate kay Jay sa Bali ada digite kasjay when no saan gagiyem kabsat tandem kasla riding in tandem ada kasjay di nga observations when konfirmar digite pulis nga riding in tandem tano gammatam agtartaray di maysa gagihim kay absat ag negatibon to di maysa mga ganon ada kakasjay so nga no siya kapo kaditi digiti nga programa digiti balay silangan gaputa drug free municipality ni kastoy nga ili napatakder apo di kastoy tapno pagyanan digiti adda pa nakainaig na illegal na droga nga digiti ket nagbalbaliwen ket marehabilitar da programa the livelihood da amin nga mapan inaguraran ni mayor digiti sa bali agtorturay together with PNP PIDEA gagiyem kamsat medyo sa anak nga pabor ka digiti kasjay gagiyem kay kabsat ti eradication ti drug sapok ket masapol nga saan lang ay ti maysa nga ili tidi nga rod ti mapasmasamak oy kunani grupo mainit ka na diyan napuduten ti mata digiti otoridad ken ka mapangka ni J. Castoy agtalaw ka ditan agpalamiis ka yung balikas na agpalamiis magpalamig ka muna tol gagiyem kay kabsat so meaning to say mapanla agpasyar, mapanla agpalamiis, ngem DJ saan niya mamimpinsan niya agsardeng, gagiyem kabsat. Detan tupay nakabalod,
Gagayem, di ba? Nakatadod kita na papapatay jay bilibid. Nga even kita well known nga tattao nga nada involvement na illegal nga druga. Apay, pinatay na jay unig jay pagbaludan. Kasano? Adda pa'y lagalamay na itiruar. Adda pa'y la di kita tattao na giwarwaras ti illegal na druga. Nakabalod niya peso ngem. Operational di grupo na, mga ganon. Gagayim keng kamsat suma. Dito, bagbagam nga drug-free municipality, Jakunay mamatpati kada kita, idi pa, gagayim keng kamsat. Agsubli nga kaslapusa, dito, kaslabao, sublianan na, dito dating aramid na. Gagayim keng kamsat. Nga dito, met iti ride unan, tibiyang dito, apong otoridad, nga simuko ak idikastuyen kunada simuko nga peso ng base intelligence report ket nagsubli iso nga inoperasyon ang mimanen ay mga ganon gagiyim kay kabsat so talaga nga nagbalbaliw digiti tattao nga daban nakairamraman na or datin nga agar arami di kastoy okay dati meeting the Marcos ken ni Soto kunani Soto nga tulungan na ti incoming president babaen iti consultative capacity consultative capacity gagiyem kamsat impasigurado na nga suportado na ti drug abuse prevention and rehabilitation not war saan nga gubat gigiyem ken kamsat nga ginasuten digiti natnatay kunana nga kalikagom na nga tinasaw nga programa ket maleplepan wenno maisardeng ti illegal drug abuse babaen iti resistance education program ken detoy ket maaramid kada iti maikalima aging gana iti maikapito nga grado gagayem ken kabsat ken karamanen ditoy dito nga puta digitoy ti karaman kadi may bagbaga nga vulnerable age wenno detoy iti delikado nga tawen gagayem kabsat siknan iti illegal nga droga inayon na nga kalikagom da nga madaan iti constant seminars programs ken conferences kadwada iti naganak teachers media simbaan sports personalities ken general public ayun parang konferensya idi ko aket na dito symposium seminars nga umay dito speakers sino dito speakers doctors PNP, lawyers, digiti maayaban gigiyim ka absat no dito drug symposium nga programa kontra iti illegal na droga. To Brandy Puloys, umay na ibaga nga sika mabalod ka no matiliwang ka nga agaramat no agiwarwaras ti may pawil na droga. Anamit yung may ibaga ni abogado. Anat ibagan abogado, nakadagdag senti basol mo, nakadagdag senti sang may makaso, no sikakit agaramid ka iti adang magipartisipar ka iti operasyon ti illegal na droga kang runaan na iti panagmanufacture, panaggilako, mga ganon Dija iti ubanana ni doktor anamit yung may ipalawag iti symposium gagiyem kamsat maperdita utek mo agbagtit ka agbalin nga napardasuna iti taray tadaram ket mapangkay iti makungkuno nga maling akala mga ganon digiti apo digiti rule ti speakers no adda digiti maarami didi nga drug symposium gagayem kamsat wenno yan tapno maadalan tatta sa Bali deti nga kalikago mapo seminars programs ken conferences nga karamanen tinaganak karamanen ti mangisursuro, karaman digiti agirakrakurak, karaman digiti adda ti simbaan, digiti sports personalities ken kastameten ti general public. Yung mga sports personalities gagiyem kabsat mapammo gutiguten ida nga agpulda iti ayam saan ket di nga iti legal a droga. Yan yung makitak nga akem dadtoy simbaan para iti panang tagiben ti biag gagiyem ken kabsat ngented ti namarswa apo tapnon ti kastakit saan ka nga makabasol sa mga abuswen ti naipabulod ken ka nga biag media para iti panangi kadigiti imununan nga naipadpadamag nga nagbalin nga biktima po iti biang ti legal a droga digiti mangisursuro siguro ipalawag damet pergenti
druga ti masakbayam gaputa di mo mai-concentrate ti agadal gaputa drug dependent kameten ken kastamet ten digiti naganak yung mga kalikagom ni Suto nga magipartisipar kadigitay makungkuna apo nga constant seminars ken constant seminars program and conferences seknan ti illegal nga druga dinakamat na paya nga ti husto nga drug rehabilitation program ket maadaan detoy iti rumbeng wenno maadaan ti amin nga klase iti pananggutigot approaches iti kada drug dependent. Ito yung adamit ket di kakastoy iso nga digiti adda digiti may arami da pong balay silangan nga kunaka sadanto aglaga kadigiti malaglagat dita or anyaman nya gagiyem ken kaangzat may sabay apo ka din indasar ni Suto kani incoming President Bongbong Marcos that ay therapeutic when may bilang dito iti therapeutic faith-based ken multidisciplinary activities nga dagitoy ket maibasar kada ito United States based 12-step program AJI Minnesota addiction recovery United States based 12-step program Minnesota addiction recovery pagkat sinabi mong recovery maka-abroad makarecobre or agbalbaliw DJ tao nga nailumlom iti biyang ti illegal a droga base abo di programa ti website the program website ti modelo wenno muna nga nausar iti State Mental Hospital in the 1950s ket dito nga nakapukos iti makungkunang abstinence iti illegal substance. Digiti treatment program nakadisenyo kano apo para iti pagkasapulan ti kada pasyente tapnon masangbatan apo diti specific issues iti biyang ti addiction. May palagip hindi na palabas sa kampanya kinuna apo ti President-elect Ferdinand Romualdez Marcos Jr. nga papigsain na met ti drug rehabilitation facilities kaditi probinsya ken nagkaripay nga matiliw digitay big time drug dealers. Ito yung pagkakaiba nga kung kunak gagiyem kay Kabsat big time drug dealers. Kumpara sa akin yung analysis ko diyan mo nagkamaliak gagiyem kay Kabsat Didi nga rod, jail the pusher, save the user. Kaslag subli, iti dito yung programa, gagiyem kabsat, dito big time. Amuyo, ure kasano nga panang pugipog mo ka dito small time, no saan mo nga mapugipog DJ dadakkel nga ramot, wenno dito mangisuswat apo iti nasao nga illegal nga aktibidad ag subli ket ag sublin tulata. Who is Suto? Nga mangi sino ni Suto? Oray suna ket Senate President nga mangi dasdasar ken ni incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kadigitoy nga wagas ti rehabilitation kadigitoy drug dependent gigiyem ken kaamsat lagi tayo ni Suto apo ket head ti Dangerous Drugs Board nanipod apo 2008 July idi then nagpatinggay suna iti November 2009. Mabigbigmet ni Suto kasmaysa kaditi author ti Republic Act 9165 when iti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nga ti maikaso kaditi matiltiliwan. Illegal druga violation of Republic Act 9165 when the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sumaysa ni Senate President Tito Suto nga author apo iti detoy. Ket babay na po ti Republic Act 9165 nga nabukel, dito nga nabukel apo ti Philippine Drug Enforcement Agency, nakabase apo ti RA 9165, ti pan nakabukel ti Philippine Drug Enforcement Agency, wenno PDEA, nga dito iti nagbalin nga lead agency, iti pambalin niya panaka pasardeng, panaka-investigar, ken panakalaban ti dangerous drugs wenno amin nga related illegal activities panggep apo iti illegal nga droga. Ayun. So DJ adda iti tingtinglen nga kapasidad ni Suto nga nakitaripnong ken ni Marcos ti incoming president
tapnon idasar na apo digiti amuna nga mabalin nga isu ti usaren ti sumarunong nga administrasyon para iti detoy kampanya kontra iti legal nga druga. Gagayem ken kamsat. Adda ti adda basehan na nga gayem ken kamsat wenno adda na accomplishment na nga mabalin nga isu iti puunan na tapnon tigas ta ibagana nga isu na makatulong kini incoming President Ferdinand Marcos kontra iti wenno para iti programa na iti illegal druga. Agagiyem kamsat may sakaditi author ti RA 9165 apo nga kabombo ken nagbalin niya chairman apo ti Dangerous Drugs Board gigiyem kamsat iti dandani may sa atawen gigiyem isu nga adda ti mabalin niya nga pagpuunan ni Suto tapnon tigas ta maidasar na ken anamungan ti incoming president digitoy nga nagbalin apong indasar na ken kuana para iti kampanya kontra iti legal na druga ti sumarunong administrasyon ti Pagiliantay nga Pilipinas. Ket sapay apo tagbalaigi ket may katon ti bansag ti Pagiliantay nga Pilipinas nga adu digiti inosente nga matmatay agapo iti illegal a druga. Ket sapay ta saan nga maibaga nga maabuso dating programa apo para iti gobyerno ken para iti pagsayaatan ti kaadwan saan ket nga pagpasikat pangi boost up iti kinataom iti kaaddam ti posisyon ti kastoy nga programa nga oray sinudta ket tiliwem oray sinudta ket patchem no anat ibagana gagiyem ken kamsat nga ni kastoy a pulano ket dapan nakailaig na iti illegal a druga no awan ti confirmationen no masapol nga agpagilas kan agpakitang gilas kan inkatiliwene mulaam ditan or anyan sapay apo tawan ton ti kakasjay gagiyem ken kamsat nga akusasyon man ado pure accusation gaputano ibagamit nga kasi minulaan nyo kano ijeto kortet pang ibagaanda ijeto kortet pang depensaanda depensala digiti matiltiliw digita mga ganon gigiyem ken kamsat no kas pagarigan nga ron madipensaan nanto dete pinerdim nga biag jay tao maibalod tinumano abulan mano atawen gagiyem ken kamsat gaputa saan nya napa husto nga nalinay di ang nakonfirmaran gagiyem ken kamsat may sublim to pay apo dete pinerdim mabiag may sublim to pay apo dete pinerdim nga masakbayan dito may sa tao aglalo digitay saan pay unay nga nataingan nga ipisok mo di pagbaludan tinumano atawen nagasat kidi dati naarami da pong linteg nga digitoy ket parang agplead guilty dan gagiyem kamsat makarwardan gaputa puno-puno na yan apo digiti pagbaludan idi si maruno pay nagbali na problema gigiyem ken kamsat ti pandemya so nga ado digiti nang avail apo kadijay panag-plead guilty da nalipata kon di tinagan di nga programan gigiyem ken kamsat tapno makarwar digiti adasang sangamin na from kadadagsenan nga kaso ti illegal na droga mapagbalin niya na baba then may kanda apo ti gundaway nga makarwar gigiyem ken kamsat manipod apo iti pagbaludan so sapay lakuma gagiyem kamsat para kanyak haana ka kontra apo iti pan programa ti illegal na droga basta lakit di talaga nga mapaniknikan husto DJ allegation tapno kasta tiliwem ibalod mo saan niya digiti puro parparbo kada namulaan kada daamin namin gagiyem kamsat awan ti tao nga datayo nga Pilipino ti madi nga agtal na apo digiti nakaames nga krimen nga digitoy ket aramiden digitay adda iti influensya ti illegal droga di ba okay dito yan na po ngayon tayo agpipinakada para iti sabali pa yung kampanidanon iti damdamag ni Berto padaanan nyo apo dito sabali pa yung issues topicos ngayon tayo pagsasaritaan ngayon gidaway kada kayo ti kay panang follow kaslapiten panang share edidet ti YouTube channel tayo gagiyem kay kamsat ti ENR online kay kasamit din ti page tayo apo iti biang ti Facebook. Maraming salamat apo iti panakidanggayo kada kami ti may isang oras para iti damdamag ni Berto dito ti pagamyo Robert de la Cruz kinadwak ni Maki Agustin Paulino iti technical control. Damdamag ni Berto, programa pakidarunan dili pas kasama kinibugod kayo alubar, identero ang ginyan ken unay di balasyo tawa,
Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th Street, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Daytoyen tinurore di agisem kariri daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.
bali yung akong blao kami papagayam iti nagasat nga malem ti Miyerkules tay amin na sapada. Petsa 8 di bulan ti Hunyo 2022. Dado nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz para iti panakidanon ti sabali pa nga parang ti programa tayo ti napalabas. Agdadanggay tayo ti lasod ti maysa nga oras tapno tay talantanen wenno ituloy nga ibasa. Dedi surat nga nakaypalaunan ti sabalipay nga pakasaritan ti biag kinayat papagayam. Kadwa iti technical control ni Maki Paulino Agustin para iti panakaidanon dito nga programa iti daytoy nga madem. Kasangwanan yung interugyan nga ibasa wenno talantanen manen deti surat nga nakaypalaunan ti pakasaritan ti biag kinayat. Unay ko niya pagyamanan, di so amin, nga naayat ni sponsors tayo. Iti dating nga programa, tapno di kastakit may danon ka na kayo. Thank you very much kani Ma'am Millie Espirito, nga dayjay Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Maraming salamat. Ni Barangay Chairman Juji Jimenez, iti Poblasyon Burgos, Ilocos Norte. Kastapay nga pagyamanan tayo, ti CLJ Store, nga day ti Barangay 22, San Nicolas, Ilocos Norte, masarakan dito po iti Batak Road. Babaen ka da Mr. Jaime Perdonio, kaya kastameten kaya ni Mama Celia Perdonio. Agyaman tayo pa iti Metro North Insurance and Surety Agency. Para kadi so amin na po ang kasapulan nyo iti non-life insurance kasi TPL ken comprehensive. Pakaramanan na po iti requirements para kadi government projects irintero a pagilya na Pilipinas. Iserbi kada kayo ti Metro North Insurance and Surety Agency nga masarakan iti City Land Tower 2 Malate, Manila. Babayan kini Miss Dorocha de la Cruz. Kastapay po nga pagyamanan tayo da Chris keni Marisa si Roma ija Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Jewel Centillas nagnanay edi Maui, Hawaii. Miss Ami Ancheta dita Stockton, California. Maraming salamat, ma'am. Ni Miss B Fiesta edi Honolulu, Hawaii. Ni Carmela Walker edi San Diego, California. Thank you very much kini Hazel de la Cruz Alonzo edi Las Vegas, Nevada. Agyaman tayo pa kini Ma'am Erlinda Perminhood nga taga-barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. And thank you very much king ka Ma'am Elis Tamayo dito barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Ken pagyamanan tayo apo ti Belisario wenno Kalawagan Belisario Farm nga kukuha na Mr. Dado Belisario kini Ma'am Janet Belisario iti Baresbes, Dingras, Ilocos Norte. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adaan day tinda pipintas nga air condition na kwarto para kada kayo ken ti pabilyayo pakairamanan gagiyem yo. Mangeg ti awing ti baybay kastamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kayat yumet ti agpasyar ken nagpiknik adaan da ka rin ti nalalawa nga cottages nga adaan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Dagiti ka iliw aputahe wenno makan. Intay amin ramanan ijay Steps Food Hub. Iserbida dagiti sumaganad. Kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus. Kastapay di sabsabali alutong bahay pakaramanan. Tinaimas nga special empanada. Naanad ken nadalus ti panakaisagana di kito yamakan iti Steps Food Hub. Masarakan ti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, sangi iti Rangtay. Steps Food Hub, sindadaan ngagserbi kada kayo tinaanos ngagtagikwa Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap araw man o gabi.
Pagayam kablawan tayo, iti sa balipay, nga viewers tayo, iti dete gundaway, ni Geraldine Otuman, dito barangay 50 Butong. Thank you very much, Geraldine. Iti pa nagbibuyam, ken ni Mr. Hector Baitek, iti Canada, ni Roldan Loy. Thank you very much, iti pa nagbibuyayo, iti programa tayo, ni Dorocha de la Cruz, iti Paranaque, Richard Compuesto, di tamit laeng Paranaque. Thank you very much. Ken kastapay dito sabsabali nga imununan nga nakablawan tayo. At yung nga ruden yun ituloy nga ibasa dito pakasaritaan ti biyag. Wenno surat nga nakaipadaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat ni pagayam tayo rebelita. Jakon kabalina na lagipen. Wenno ilawlawag pa'y manong Robert, digiti sabsabali pa'y nga naramid ti lalaki anang sirik kanyak. Edi mismo a kwarto iti resort nga nagtarusan mi ken nakaselebraran. Ti kasangay ti pagayam ko nga ni Blessy. Wen manong, naguma iti kinababaik. Wen kabsat. Saan kong panangilibak? May saka birhen. Nariknak ti sakit kinapges. Edi pilit niya pa ng sirik na, edi kinababaik. Wen pagayam ko. Naibayag nga nangarami diti kinaykayat na, gapungarod ta may saka birhen. Kiti di malpasan nak pagayam ko anyan. Pinarusukan na kiti namindwa, nga daytoy ti rason nga nagtiritirak. Saan metket di nga napukaw ti puot ko. Ngem, gapu siguro ti influensya ti arak kanyak. Ken ti sakit nga nariknak, gapu iti namindwa daras nga panangdanog na iti rusok ko. Nagkukutaklat iti katre. Ket dinardaras nan ti pimanaw, wenno rimwar iti kwarto. Data ti nagbali na pasamak manong ko, nga jak pulus kalipatan. Ko te amin na pigsak, manong Robert. Dito'y pagayam ko nga bimangonak. Wen, inamang ko ti asidegtiridaw nga ayan ti switch dagiti silaw, nga inidep tinawanan bain nga nang sirek kanyak. Pinagsilaw ko, anyan kabsat. Naguyguyabang tinaingpis nga kawes ko anaturog. Wen, saanen nga masurutan no sa dinnot wenno kalawat itingin ken kalawat ti pakayusukan ti imak iti daydi agundaway manong Robert. Kabsat ko dinardaras ko ti simrek iti banyo. Ditoy nga nagdigusak. Wen iti umuna pay laeng nga panagayos ti danom iti bagik. Nariknak ti likido nga napudot nga nagayos iti lupok. Wen kabsat. Ti likido nga imbati ti lalaki nga nang sirek kanyak. Pakairamanan ng tidara, manipo di ti puwertak. Di banyo kinuyumus ko ti arwat ko. Wenno arwatek pakairamanan ti underwear ko. Manong Robert. Enkargak detoy iti supot. Wen. Mabalin niya ebidensyak detoy kinungkunak no paimbestigar kunto tinasa nga pasamak. Kayat ko idin ti pumanaw ngem tuming nga pay laeng tirabi.
Manong Robert, nagsangsangitak. Sinangsangitak tigasat ko. Ti kinababaik nga, inikan importansya ti kayan ayat ko ani Lowy. When, ti kinababaik pagayam ko nga, inikan na iti pateg, wenno di naman rinabngis. Gaputa kayat na anatarnawak nga idatag na iti altar. Anya pa ita. Anya pa ita ti may pagpanakkel ko kenkwana. Anya pa ita iti kinalkalikaguman na kinatarnaw ko, iti pa nang idatag na kanyak, iti sangwanan tinadaega altar. Kabigatan na Manong Robert, jakam mo ti aramidek no rumwarak wenno saan. Agbalbaluko gen digiti matak gapoy di pa nagsangsangit ko. Well, napalalo nga pa nagsangsangit gapoy di pa nakapukaw ko iti kinabirhen ko. Awanen ti may pagpanakkel ko iti kayanayat ko. Agingga nga nangig ko nga natugtog ti tridaw. Ket kastoy digiti balikas iti ruwag. Revi may kanta. Mamigat na yon. Naimasamsamit lang una yung tinaturog when no nabartek ka kadi iti red wine nga ninom mo di Rabi. Ni blessed ti adday ti ruan. Pagayam ko rimwarak when no inlukat ko ti ridaw. Apay nga kasta ti langam. Kasta nagsangsangit ka. Nasdaaw. Kayat ko idi nga ipudno ngem nagbalinak nga natipel. Ngamin kasla adda atap ko pagayam ko. Ngem narigat nga iti mismo nga lugar nga nakapasamakan ti panakaramis ko. Ti pangiwaragawagak. Amanganta, awan ti pagbambanagan na. Kasla adda atap ko pagayam ko. Ay, napuyatak. When, talaga nga, riniknak ti epekto ti arak kanyak. Kasladyak nakaturog ko na blessy. Kinunak. O sige. Agpiles kan ta mapantayon iti panganan. Nagsaganan di giti makan. Minatmatak ni blessy. Oh, apay nga matmatan nakmetlatan. Kinunana, awan blessy. Kayam ka diti bagim, iti panakabartik mo di Rabi. When no, paidano ng kalatan ti kanem ditoy. Dinamag na. Saan? Saanin? Makayak ti umay. Apagbitlaing ta, agsukatak sakto umayan iti panganan. Kinunak. O sige, orayin na kasadya. Tagsasango tayo nga mangan. Madamdama, mapantayon tayo di beach. Kinunana pagayam ko. Ketditan nga pimanaw, iti sangwanan ti kwarto. Diyos ko, anya ti aramideg. Ipudnok ka di ti atap ko. Ngem, anya ti pagibasarak nga mga atap. Amangan ta makaaramid iti sana umiso. Wenno pa kaibabay nak. Pangaasim Diyos ko, isuro nak ko man. Isuro nak ko man, anya ti aramideg, kapo. Kinon ko nak bayat nga agsuksukatak. Kayat ko ti mapan iti mismo a panganan. Amangan ta makaalaak iti pamasingked iti atap ko pagayam ko. When Manong Robert, madamdama pa'y magmagnakon iti labi. Ngem talaga nga diyakam mo no anya ti aramidek. When no anya iti pudno kiti gayem ko nga ni blessing. Adda akon iti panganan.
Ti ayan ti panganan ket ti sumit laeng ti nakaselebraran ti kasangay. Ni Blessy pagayam ko. Nasdawak ta may maysa ni Blessy ti mismo nga lamisaan na. Di manunak nga ro ti ayan na. Apay nga may maysa ka. Dagiti kabarkada ni Adrian. Kani Adrian. Sa dino ti ayan na. Kinunak. Ni Adrian ket matmaturog pa ilaeng. Ngamin ket intultuloy dati naginom. Idi Rabi. Pinanawa kita iti nang panawam ka na kami. Ka makaturog ak may tidin. Pumarbangonin iti agsubli iti kwartumi when may iti kwartumi. Ngamin ket rimwarda ka no. Napanda ka no iti sa balipay nga paginuman saan da pailangan narnek dito eh. Kastada ngamin nga agbabarkada. Agsursurda ka digiti paginuman. So nga naparbangunan niya si Mangpet. Idi pan nakangeg ko iti balikas ni Blessy pagayam ko. Kasla nasebseban ti atap ko. Ngamin Manong Robert atapek nga ti kayanayat ti gayem ko. Tinang serik kanya kiti Rabi iti kwartok. Tinang rames kanya. Ibasbasar ko deta kadagiti napigket nga panangkit kita na wenno malisyuso nga isem na kanya. Tunggal maduktalak na mingmingmingan na. Ngem no rimwarda pa'y laeng kasano nga naramid na kanya. Awan may nga oras pagayam ko iti papanaw ko iti lamisaan nga naginuman me. Iti makastreka kiti kwarto. Iti mapasamak ti panakarames ko. Isu nga kasla naleplepan ti atap ko. When naleplepan ti atap ko nga ni Adrian tinang serek kanya kiti kwarto nga nagturugak ket rinamesnak iti Rabi Manong Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y di pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipud ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging ganay ti kamodelwan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Thank you very much, Mike. Kariti sumaganad nga sponsors tayo. Pariti pa nakaidanon ti programa tayo tinapalabas. Kalawagan Belisario Farm, babaeng kada Mr. Dado Belisario, kani Ma'am Janet Belisario, iti Barisbes Dingra, Ilocos Norte. Thank you very much, ken ka Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Mike, kani Ma'am Erlinda Ferminhood, nga Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ken maraming salamat kani Mrs. Hazel de la Cruz Alonzo nga aday jay Las Vegas, Nevada. Thank you very much kani Auntie Carmela Walker in San Diego, California, Estados Unidos. Ni Miss B Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Thank you very much. Kastabay kani Ami Ancheta in Stockton, California. Ni Mr. Jewel Centillas nga taga Maui, Hawaii. Maraming salamat. Ni Mr. Chris Roma ken Mrs. Marisa de la Cruz Roma ejay Iba Beach, Hawaii. Agyaman tayo pa iti Metro North Insurance and Surety Agency nga mangipaaya iti non-life insurance service para iti TPL ken kastamit and comprehensive ken aminen nga kasapulan nyo requirements para kiti government projects irintero a pagilya na Pilipinas iserbi ka na kayo ti Metro North Insurance Agency nga masarakan ti opisina na iti City Land Tower 2 EJ Malate, Manila, babaeng ni Mrs. Minomisa Dorocha de la Cruz. CLJ Store, iti Barangay 22, Katuging, San Nicolas, iti Biang, ti Batak Road, babaeng kada Mr. Jaime Perdonio, ni Mrs. Celia Perdonio. Thank you very much, ken kami, Apo Barangay Kapitan Juji Jimenez, iti Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Thank you very much, iti Biang ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ken kablawak man ni ikit ko, antik, Isabel Tamayo, dire kakasinsing ko ni Elizabeth Tamayo, da Mr. Ernesto Takata, ken ni Edita Tamayo Takata, Primo Tamayo, Larry Tamayo, gagiyim ken kamsat. Ken thank you very much ken ka Ma'am Millie Espirito dita Iba Beach, Hawaii. Kami nga rod pagayam ko. Ngem kasladyak mayulo ti mangan. Burburiburin nak tinapasamak kanyak. Aglalalo no sumiplot iti lagip ko. Ti kaayanayat ko ani Lovi. Anya pa itati. Anyan to ti bagakkin ko ana. Data nga sa ludsud ti maulit-ulit nga jak pulos may sapulan ti sungbat na. Manong Robert. Agingga nga nadlaw ni Blessy ti sitwasyon ko. Apay nga di ka makapangan ken kasla dayo ti pampanunutem. Ada ka di pakaburiburam Revelita. Saludsud na. Malaglagip ko ni lolang ko. Agmemes ang amin ni lelang ko. Pang-aasim Blessy sa anak ko niya, agmalimpay. Numalpasa ka mangangkit. Agawi dakton. Mapanaklangin sumaday ti bus di the highway. Tagawi dako ni Jay. Jay lugar tayo. Angim, apay met. Di met tulag tayo nga. 2 days, 2 nights tayo. First night tayo pala di rabi. Dapat kit
adakam to pala into no rabi. Ngamin ket nagpaisagana kiti para kada tayo laeng. Dito ngamin ti ganas na ta sana si Murot ni Lowy. Ya maunti mabalin tayo ta masakit ti inana. Kinunana. Manong ko jakon kayat nga maabutan nak ti rabi. Wen. Jakon kayat ti mabangungot. Saan kun nga kayat nga mapasamak manen ti napasamak kanyak. Amangan ta sublianan nak ti lalaki nga nang rames kanya kiti rabi. Ngem kasano ti panangipudnok. Ipudnok ka di nga naramesa ki dinto nga daki ti lugar nga nakapasamakan ti nasao nga. Insidente nga mabalin niya. Tinangaramid kanya kiti detoy ket kabisado na ti lugar. Kabisado na ti resort. Wenno ti patakder nga ayan ko nga nakapasamakan ti nakaramesak. Diyak mapagsusurot ti panunot ko iti dede nga gundaway. Wen manong Robert. Maburiburan nga diyak amunoan niya ti aramidik. No agtalikak ken ni Blessing nga ipudnok ti napasamak. Ang imamanganta, sana mamati wenno kaguranak. Aglalo ket kukwa ti kabagyan ni Adrian. Ulitig ni Adrian. Ti resort nga ayan may ti daydi agundaway. Agingga ngayon pakaasik manen nga agawid akon. Pangaasim Blessy. Saan kun nga orahin ti rabi dito ya? Ngamin, kasla madandanaga na kamangan no. Anyan din napasamak kinilelang ko. Kinunak. Ay, sige. Sige man laingin. Bayam ta. Kasaritak to digiti Belboy. Ore kita damit lugan dito iti tulnog da ka iti highway. Ngamin, madamdama ket sumangpet digiti sa bali pa nga sa nga ili. Digiti kabarkada manen ni Adrian ken ada pa digiti classmates ko nga. Bueno, classmates mi ken ni Louie nga umay dito ay. Kapag inimbita ra kita, saan nga kayat nga tumipon day di rabita, amanganta, magulo. Ngem no kayat mo di makikuyog kanto kadakuanan no agawid na. Bless sa anen please. Tsaka mo no anyan to nga oras ti panagawid digiti inimbita ra mga classmates mo. Umanay ka din nga inatendarak ti birthday celebration mo idirabi ti programa mi dirabi pangaasim amom gayem kasla madmadlaw ko nga adalikliklikam ambok ti ugalim apeya nakaseseat kay dirabi nga mitangget biglalatan nga nagbaliw ti desisyon mo nga agawid kan. Bless you please. Malaglagip ko nilelang ko. Amumit nga dududwa kami di baray. Saan ka di nga ni Louie ti malaglagip mo? Wenno madanagang ka no anyan ti napasama kiti mami ni Louie. Kunana nga inyisem. Karamanen ni Louie. Wen, karamanen ni Louie nga pampanunutek. Amang tababuriburan unay so nga pangaasim gayem. Palubusan nakto kumanagawid no malpas tayo ang mamigat. Kinunak manen. O sige, ngimangang ka nga rod. Sungbat ni Blessy, Manong Robert. Kabsat adda akon iti bus. Nakalugan akon iti may nga bus ngagpamyanan. Manipod ti abagatan. Kayat nga sawen nga gawid akon. Ngem iti laing iti pay uneg ti bus. When iti pay laing uneg ti bus. Maburburi-bura na kabsat ko. When? Sino ti umuna pangipudnuak iti napasamak kanya? Iti na pa nakaresort. Ni kadilelang ko, ni kadilowi, when may pudnok tumetlaeng ka ni Blessing. Dagito'y sa ludsud nga mapapayaw kanyak bayat ti panagtartaray ti bas.
nga umay ti probinsya tayo nga Ilocos Norte, Manong Robert. Ngem diya kamuno kasano, adadakit di nga mangipaay kanyak ti problema, no kasano nga ibagak ken ni Louie, tinapasamak kanyak ka. Damapay, Manong Robert, adda ako ni pagtengan me. Nasdaaw ni lelang ko, wenno ti apo ka bakit. Api nga, nagawid kami ta sigod. Di me taya, agpatnag kay kumapay no rabi para iti selebrasyon, ti kasangay, ti pagayam mo nga ni Blessy. Ang adda kan. Anya ti napasamak king kaya. Sa ludsud ni lelang ko, awan lelang, yung kaslamad maditi bagbagik, naggurigura kiti rabi iso nga, kinaiket kung tinagawid. In pambarko, Manong Robert, akit, in kangarudyalaan iti tumarimata, makatumar ka kit, mapalagaanan ka. Aguri ka ta, mapanak dito store. At dala ko dita nga paracetamol, ano para gurigor. Kinunana, ket jakon na igawid ti apo ka bakit na panen. Nupay sana pudno nga naggurigurak. Nudikat sa bali tinapasamak kanyak. Manong ko. Dito'y pagayam ko nga pinanpanunot ko ni pudnok ken ni Lola. Winulelang ko, tinaramid kanyak. Ngem no adda ti maysa kang runaan na pangipudnuak. Saan ka di nga ti kaayanayat ko? Sinaludsud ko dayta iti bagik, Manong Robert. Tinaunig nga pinampanunot ko, kamsat ko. Kailiw ko idi nga umay ni wenno umay ni Louie. Kailiw ko idi nga makasarita ti kayanayat ko. Nakapagdesisyon ako. Nasken nga isu ti umuna nga pangipudnuak. Wenno makaamunuan niya tinapasamak kanyak. No kumangamin ta ingawid na kidi kaputa saan metten nga umay. Ken no simurot ko ma. Sigurado nga saan niya napasamak ti panakarames ko. Wenno saan niya nagbalegi ti lalaki nga nangaramid kanya. Iti pa ng rames. Manong Robert. Agingga nga dimteng ni lelang. Wenno ti apo ka bakit. Detoy. Tumarim detoy ta. Tapno numalagaan ang kay ti panaggurigor mo. Inyawat na ti tabletas kastamet ti baso. Bumawang ka na. Kinunana. Idisuyuratan di talay lang. Tumarekto no madamdama. Kinunak. Sige. Idisuk nga ro din dito ita mapanak kon agluto. Mapanak man kita no anya iti pangal daw ta. Sige lelang. Makamu kayo. Kinunak ket rimwari ni lelang ko iti kwarto, Manong Robert. Napalabas ti agarup talo nga aldaw, nga talaga maburburi-buranak. Anyan yayaman ko kabsa ti di may sa amalem. Ket imay ni Louie. Idi balay mi. Pasensya kan no sa anak ng sigida nga nakaumay di simangpet ka. Ngem ko na ni Blessy ka. Nagawid ka nga sigod. Apay met. Saan na ka makapagtimig? Apay.
Anyaya ti pampanunutim ta. Nakolulimek ka. Ada ka di nasakit mo? Saludsud na kanyak. Awan. Ngimapay nga naliday ka. Saan ka di nga maragsakan niya? Ada kita? Talpasan, tinapan mo pa nag-birthday. Iti birthday, di pagaya mo nga ni Blessy. Diya ka mo, no? Naragsaka ko na saan. Kinunak. Apay. Maburburtiyan, ti kaya nayat ko, iti di agundaway. Manong ko inigamak ti ima ni Loie. When? Inigamak kit bulon ko tinagsadag iti barukong na. Loie, ada banag nga ipudnukin ka. Kinunak ket mangrugin nga agayos dagiti luwa iti matak. Hapay, anya dito nga ipudnom kanyak. Balikas ni Loie nga kasla magagaran. Iri kaadda kiti kwarto ki J Resort. Tinaysa ka na kwarto ta. Imuna ka nagpakada, iti kumampanawen ti tao, iti programa para iti birthday ni Blessy. Ket napana kong naturog. Sakbay nga nagiddaak nagdigusak. Hindi makadigusak. Pinamagaak ti buok ko. Kaya di mamagaan inyadakon. Aging nga natugtog tiri daw. Tiamo kidikit ni Blessy wenno. Tiamo kidikit ni Blessy. Napanggulino katantiri daw. Di tamitten nga. May isa nga nakaabungot nga lalaki ti. Bigla nga simrek ket pinalikod na. Sanak ginuyod nga inpani ti ayan ti switch ti silaw. Diya kung kayat nga ilawlawag ti amin. Loie ni rames na ti lalaki nga simrek iti kwartok. Pudnokken ko ana. Ngem apay nga min. Apay nga di mo pinagtimek nga imuna ti tao nga may nang tugtugken ka. Sakbay alino katamtiri daw. Pananginvestigar na kanyak. Adayon nga napanunot ko deta. Ken may isa. Panpanunot ki dino o may nakitain ni Blessy gaputa. Naisungsungak nga iminom iti red wine. Nakaadukbas iti na inom ko. Iso nga. Ti amok ito may nakitain ni Blessy, no? Anyan ti kasasaad ko ito nagti kwartok. So nga awanin ti panunot ko ti kasti. Adday ti panunot mo. Kinunak. Pagayam ko enduron nak iti naalumamay ni Loie. Ngamin ket nakasanggerak ken kuan iti dedi agundaway wenno nakaidala kiti barukong na. Aping kami na naginom ka. Saan ay nga kabilin-bilinak ken ka nga? Saan ka nga ginom? Aglalo no saan mo ang kabisado digiti tao akaduam? Sa anak pa nga uminom. Adayo nga mapanunot ko ti uminom. Ore asinupay digiti kadkadwa. Si kakit ninyo babae ti aginom. Pamabalaw na kanyak. Manong Robert kasla sumalpot iti kaungan tiritnak. Dagiti balikas ni Loie. Binabalawnak. Binabalawnak ti kastaunay kabsat ko. Nagpakaasyak ken ni Loie nga nuwen ken mabalin ket maawatan nak. Maawatan ka. Maawatan ka.
Siguro kit bunga deta iti sobrang excitement mo. Gaputa saan ka unay nga makat-attender ti kakasta. Sobra ti excitement mo gaputa dakay ti maysa nga lugar. Maysa nga lugar nga manong ko saan kon nga pinagtuloy. Maysa nga lugar nga jakmad adak wenno pakpapanan gaputa na pobreak. Kasta ka diti kahit mo sa uwen, Lowy. Kinunak. Nga medyo natangkenen ti buses ko pagayam ko. When manong Robert, napaayak. Ti amok ket maawatan nak. Babayan ti pa nagpalawag ko. Ngem saan? Saan natin niya pa nakaawat, ti paay na kanyak. No diket pa ng lais, manong ko. Nga nagturungan ti saritan mi ti kaya nayat ko'y ti daydi agundaway manong Robert. When tibanaw nga saan na nagpakada. Sinipsiputak laingen nga madayo. Kaya di makaadayon mariknakon ti panagarubos di kiti luwak. Simre ka kiti kwartok. Ket ditoy nga kastoy ti panunot ko. Apay Lowy. Apay nga si Kapay nga ninamnamak nga makaawat ken mangtulong kanyak. Si Kapay tantibang karimon kanyak. Ken apay nga puro pamabalaw ken pananglais metten di balikas mo kanyak. Di ka kadimasyang kanyak. Wenno kasta ka diti tratamiento mi di maysa anak pobre kas kanyak ure penusyak ket kaya nayat mo. Di amok ket si katitao nga sanggir ko. Ti amukit si katitao nga makaawat ka rin di amin na pagtingkin pasama kinibiyag ko. Ngem gayam kit saan. Diyos ko. Diyos ko, sinupay ita ti pagkamanga kapo. Sinupay ti mabalin na makatulong kanya kiti deti nga napasamak kanya. Kasano nga gunuudet ti hustisya. Sino ti reklamo kapo. Tulungan nak ko ma. Sipo ditiday din ngal daw. Saan ko niya nauray nga umay ni Lowy? Iri balay mi, manong Robert. Mabalin nga, saan na nga maawat ti pasamak kanyak. Mabalin nga kunana nga naunaan. Nupay ni respeto kinikan na ti importansya ti kinabirhen ko. When no mabalin nga, nakautuben nga saan na siyak ti babae nga parakin ko ana. Gapu aklaing iti napubre akamaan. Saan laing nga napubre? Pinanawandak di kinaganak kanyak. When no nasulbugen ti inana, ngamin pagayam ko, amok nga saan niya pabor ti inana iti relasyon mi. Gaputa isukit baknang, edin to nga siyakit na kurapay. Duma nga sakit tinarikna kiti daydi agundaway. Diyak mapagsusurot ti panunot ko manong Robert. When? Gapu pay laeng iti napasamak kanyak na jakmet na gayayatan. Inadaywan nak ti lalaki nga patpat gikunay. Nga maapay-apay nga sa anak nga maawatan. Apay nga isupay ti manglais kanyak. Pagayam ko.
Agingga nga iti may sa amalem, imay ni Blessy iti balay mi. Bayag kong awisen ni Lowing o may dakasarungkaran ngem. Di na kayat. Baga na nga busy di balay da. Ada ka di LQU when no love quarrel. Inya nga ni Blessy kanyak. Kinitak ti aglawlaw no adda ni Lola when no awan. Nasaribat patak nga adda iti medyo adayo. Babayan ti tatamdag ko iti tawa. Blessy. Aday pudnukken ka. Anya data? Problema yung kadikin ni Louie. Ibagam laeng nga manganta makatulungak. Kasaritak ni Louie no adda di yung nagkinawatan. Amumitin gayem na kapatpatig ka kanya. Nalablabis ka pa ngem kabsak ti parang ibilang ko ken ka. Revelita. Ada problema yung ken ni Louie ya. Kinunana. Saan? Aglua akon kabsat ket kastoy di si Maruno abalikas ni Blessy. Apay nga agsangit ka. Idaman pay nga makitak nga aglua ka. Natibker ka nga tao bayat ti panaggayem ta wenno pa nagkuykuyog ta. Nadagsing ka di unay ti problema. Saludsud na. Inbulos kon ti sangit ko ket iti baet digiti sa ibek. Iti baet ti panagarubos digiti luwak. Impudnok ken ni Blessy ti napasamak kanya iti resort nga nagtarusan mi. Iti maselebraran ti kasangay na Manong Robert. Nasdaaw ni Blessing nga kaslasaan na mamati. Asin no kumati mga ramid ken kay iti kasjay. Kabuting dati angkel ni Adrian. Ken saan da nga pagaramidan digiti guest. Uri nila ang Adrian ket maamaken digiti empleyado sa jay. Mapmapang kami sa jay. Dandani every weekend nga sa jay kami ken ni Adrian. Asin no ti makaiturid ang mga ramid ken kay ti kasti kinunam nga panakarames mo. Mas dawan ako nay, Revelita. Kinapay-apay nga itala nga ibagam. Apay nga itala nga ipudnom kanyak. Apay nga saan ka nga nagpudnoy dati pala yung tinasaw nga resort. Balikas ni Blessy. Daytoyen kabsat ko ti pagdandanagak. Amangan no dadapay nga siyak ti mababalaw. Daytoy iditi rason no apay nga saan ko nga inpudno. Aglalo iti question ni Blessy nga kunana. Apay nga linukatam. Apay nga linukatam ti ridaw. Nga saan mo man laeng nga sinigurado no sino tinang tugtog iti ridaw mo. Nagbaybay ka, Rebelita. Nagbaybay ka. Pangaasim gayem. Sana ko man nababalawin. Ngimpud no ti bagbagak keng ka. Agure katalaik ti arwat ko. Ini mapasamak ti panakarames ko. Timmakderak iti nalistuak ti simrek iti kwartok. Innalak ti supot anang ikargaak iti underwear ko. Kastamet ten ti nighties ko. Ini mapasamak ti nasaopan nakarames ko. Detoy ti arwat ko idi ramesen nak ti lalaki nga simrek iti kwartok. Nukunam nga agparparbuak Blessy. Kinunak nga agsangsangit Manong Robert. Nasdaaw ni Blessy ken kasla na konbinsir ko nga talaga nga adda ti napasamak kanyak. Bayat ti kaddami ti resort. Gayem jak ni namnama nga kasto ti papasamak ken ka. Nga maapay nga italaing nga ipudnom. Apay nga italaing nga inbagam tapno na napainvestigar ta kumay di data pa ilaing sadyay.
Babalawek ti bagig no apay nga pinilit ka nga imay. Babalawek ti bagig no apay nga patuloy ka pailay nga may nala o rin no saanin nga may nilowi ti dedi nga party. Ngay sumit gayamin ti nakapasamakan ti panakarames mo. Kinunana nga makaluamit unayin. Inarakop nak ti gayem ko ket dito'y riknak nagyamanak. Gaputan na kumbinsir when numamatin sa amet laing. Nga pudpud no unay ti ibagbagak keng kwa na manong Robert. Adun diri nga kapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kas tamet ten ti pakasalibukag rik ng angin. No kayat yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Dagiti ka iliwa putahe when numakan, intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub, iserbida digiti sumaganad, kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay di sabsabali, alutong bahay, pakaramanan, tinaimas nga special, empanada. Naanad ken nadalus ti panakaisagana digito yamakan iti Steps Food Hub, masarakan ti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, sangi iti Rangtay. Steps Food Hub, sindadaan ngagserbi kada kayo tinaanos ngagtagikwa Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap araw man o gabi. Thank you very much kaditi sa bali pa sponsors tayo iti programa tayo tinapalabas sa Kalawagan Belisario Farm, iti barangay Barisbes ding Ilocos Norte, kukwa da Mr. Dado Belisario, ken ni Ma'am Jeanette Belisario. Kastapay, iti panagyaman tayo, ken ni Ma'am Elis Tamayo, iti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you, ken ni Erlinda Ferminhood, iti barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa ni Hazel de la Cruz Alonso, iti Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Pagyamanan tayo pa ni Carmela Walker nga taga San Diego, California, Estados Unidos. Thank you ken ka Miss B Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Ni Ami Ancheta dita Stockton, California. Thank you very much. Ken nagyaman tayo ken Mr. Jewel Centillas nga DJ Maui, Hawaii. Da Mr. Chrissy Roma ken ni Marisa de la Cruz Roma. Thank you very much dita Eva Beach, Hawaii. Ken pagyamanan tayo ti Metro North Insurance and Security Agency para kariti kasapulan niya po iti non-life insurance nga kas ti comprehensive ken TPL. Ken amin na kasapulan para kariti government projects. Iserbi ka na kayo ti Metro North Insurance Agency nga masarakan iti Cityland Tower 2, Malate, Manila. Babaen iti manager Dorocha de la Cruz. Thank you iti CLJ Store nga di Batak Road, Barangay 22, San Nicolas, Ilocos Norte. Babaeng kada Mr. Jaime Perdonio kaya ni Mrs. Celia Perdonio. Pagyamanan tayo pa ni Barangay Chairman Juji Jimenez iti Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Ken thank you very much iti ken ni Mr. Loreto Tamayo di Waipahu, Hawaii. Thank you pa ken ni Ma'am Millie Espirito iti Iba Beach, Hawaii. Thank you. Iti panagbibuya ni Marites Ganyo Arios, ijay Hawaii. Kastapay ka ni Marisa Pascual, ijay Kuwait. Ni Rickmar de la Cruz, thank you very much.
Idul-tuloy tayo marud nga ipatangatang dari surat ni pagayam tayo Revelita. Bayat nga nakaarakop ni Blessy kanyak. Kastoy di saludsud na. Amo ka din ni Lowy dito. Adaddan niya nadigdigan ti panagsangit ko kit danda ni Jack masungbatan ti kayanet ko. Wenno ti gayem ko. Isuti mo na nga nang ipudno. Isuti mo na nga nang ibagaak. Ngimsan na kanaawatan. Linais na. Kininbaga naman nagbaybayaak. Mabalin niya sobra ka no ti excitement ko iso nga. Saan ko nga prediheran ti bagit. Mabalin niya sobra ka no ti excitement ko gaputaman manua ka makating ti kasta lugar. Nakasaksakit blessing. Nakasaksakit nga awati nga ti mismo nga ayatem ken namnamae mamang tulong ken kakit kasta dagiti balikas na. Imakal ni Blessy di ba naging narakop mi ket sinangunak. Di ka madanagan. Saan ka nga bebe? Nunasken nga pa-investigar ko ti resort ti ulitig ni Adrian. Aramidek dita. Uray iso ti pagsinaan mi ken ni Adrian no saan na nga ipaayan ti importansya ti napasamak ken ka. Natangke na balikas ni Blessy. Ang Blessy. Saan niya nga may babainak no? Ken may sa asin no ak nga agreklamo no may kumpira ak ka digiti babak nang nga kas ka na kayo aglalo ka na Adrian ken pang-asin saan ko nga kayat nga siyak ti paggapuan ti diyo pa nagkinawatan sigurado nga dakila problema no bumtak ti nasa nga pasamak pang-asin ikanak ti umiso nga panawin tap nagpanunot mariribukan ako na Blessy pang-asim. Saan nakngarod nga napilit ni Blessy pagayam ko? When kabsat. Kasla kay kayat kun nga kupikupan ti pasamak kanyak. Uri pa may paniknik ko nga pudno nga naramesak. Sigurado nga saan na kunya sublian pa ni Lowy. Tiga papatgan nga lalaki ti biyag ko. Ti lalaki nga kang runaan ko mapangisagutak ti kinabirhen ko nga napukaw babae ni di may sa pasamak. Amok nga nasakit unay tinakem na gaputa sana matungpal ti nagbalin nga Karina. Iti bagina ken Karina kanya. Nga idatagnak itis daig nga altar, nga siyakit na tarnaw, nga siyakit awan mulit na, wen pagayam ko. Amok nga data tirasun no apay nga imikayan kanyak ni Lowy, wen manong Robert. Isulaunay ti pagsakitan tinakem ko, gaputa napukaw ko ti lalaki nga ayatek. Gapuy ti Jack nagayayatan apasamak kanyak ka. Digiti aldaw manong Robert. Kasla na iliwliwag kon dedi nga bangungot. Wenno pasama kiti biyag ko. Ngemi may sa abigat nga nakariingak. Agtimtempla kidi iti kape nga inumek. Idibiglalatan nga maditiriknak nga kasla maulawak. Kasla agbaliktad ti rusok ko manong Robert. When agingga nga napataraya kiti banyo, ket dita nga kasla agduluak. Nagpanunutak kabsat. Agmakabulanen, di napasamak kanya. Agmakabulanen tinapalabas kalpasan ti kasangay ni Blessy.
nga iso idi tinakaramisak. Diyos ko, pang-asim. Pang-asim, Diyos ko. Hindi mo ko may palubos nga umiso ti atang mo. Saan ko maapo? Saan ko mga nagbunga ti panakarames ko, Diyos ko? Tiamok na may liwliwag kun ti pasamak, Manong Robert. Ken may liwliwag kumeten ti panangadayo kanya kun ti lalaki nga ayati kunay. Ngem ditoy nga dim malapos manen, tinadagdag sin na problema, nupudno ti atap ko nga siyak kitagdadagsin, nga nagbunga ti panakarames ko. Wen manong ko, pinalpaliw ko ti bagi, keninuray ko ti agbinula na sa nga ilik, nga mabalin nga iso ti manglawlawagi ti atap wenno panunot ko. Ngem manong Robert, napaayak, nga nanguray ti agbinula na sa nga ilik, kabsat ko. Kapagayam, saan tayo nga mailipas nga ibasa, dito surat ni Revelita, ito may ikatlon nga gundaway. Kablawak ni pagayam tayo Fredes Quesada, nga manariman ti buya na, manipo di California, ni Richard Dumlao, ni Fireman J.R. Simon, ni Dayan Toralba nga dati akadwa kiti Bombo Radio. Yeah? Thank you very much. Hindi pa nagbibuyayo ti programa tayo tinapalabas. Papagayam into nubigat padaanan nyo ti may kapat ken maudin nga paset ti surat nga nakailaunan ti pakasaritaan ti biag kinayat ni pagayam tayo Revelita. Dadi nga rin ti pagayam yo ni Robert de la Cruz kinadwak ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Iti technical control. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Miyerkules tayo amin sa pada agyaman kam ding kay panagbuya ken panagdingeg iti programa Tinapalabas. Tinapalabas. Namuli ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak, kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.